Shalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, guna memasuki sermonta untuk Minggu 4 Juli 2021. Mari lebe sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, o Tuhan. I bas lias ras keleng ate Tuhan, si lalap igejapken kami seh i bas paksa enda. Erbahanca kami megegeh i bas kami ndalani wari-wari kami. Sama kana Bapa i bas paksa enda, seh ka kami guna memasuki Minggu Kerja Rani. Ope denga kami elaken kami kataNdu enda man kerina ngawani perpulungen Tuhan. Kam si ngajari kami, Kam si mperlengkapi kami selaku serayan Tuhan. Gelah tuhu-tuhu Bapa, kai pe kari si ibelasken kami i bas bahan renungen enda, enda kerinana rehna i bas Kam nari, o Tuhan. Endam toto kami, o Bapa, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi bahan sermonta i bas Minggu 4 Juli 2021, ibuat i bas Kitab Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Ulangen 16 ayat 9 seh 12, bagenda kata Dibata. Alu perikop kerja rani. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu, kenca bage maka bahanlah kerja rani, guna mpehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda, ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Bagenda pengogen kata Dibata. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Minggu enda masuk kita ku minggu pelimaken kenca Trinitas, ntah pe Minggu Kerja Rani. Minggu Kerja Rani si ilakoken kita i bas tengah-tengah gerejanta GBKP setahun sekali. Alu tema maba persembahen ukur meriah. Kekelengen Tuhan, persembahen tentuna lanai bo asing man banta erkiteken enggo ngenda lalap kita ngelaksanakenca i bas perpulungenta i tengah-tengah gerejanta kekelengen Tuhan. E makana minggu enda masuk ku kita kerna kerja rani. Kai kin kerja rani e kekelengen Tuhan? Kerja rani emkapken mpehaga ras mpermuliaken gelar Tuhan. Erkiteken Tuhan enggo masu-masu kita arah kai si enggo ialoken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta kekelengen Tuhan. E makana situhuna adina sinen kerja rani i bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, kerja rani pe igelari wari raya 7 minggu. Ntah pe banci ka ikataken makana kerja rani enda ilakoken i bas paksa kalak Israel, bangsa Israel, i bas ia mperani gandumna. Sieteh makana uga Dibata begitu luar biasa mbelin kal kekelengenNa nandangi bangsa Israel. I ja siidah makana bangsa Israel enda begitu lama ia iperbudak i Mesir. Seh makana erkiteken kuasa Dibata, makana Dibata erkelangken Musa enggo mpedarat bangsa Israel ndarat i Mesir nari, i tanah perbudaken nari, guna memasuki tanah Kanaan kekelengen Tuhan. E makana situhuna, kai pe si terjadi i bas kegeluhen bangsa Israel enda ndai mbelin kal erkiteken perkuah ate Tuhan, kekelengen Tuhan. E makana, bas paksa kerja rani, kerina bangsa Israel harus maba persembahen ukur meriah man Tuhan Dibata, rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man bangsa Israel pribadi lepas pribadi. E makana situhuna kekelengen Tuhan, labo situhuna ban ulina bangsa Israel makana ia ngasup mpersembahken pengataken bujurna emkapken kerja rani. Tapi erkiteken keleng ate Tuhan e luar biasa man bangsa Israel kekelengen Tuhan. Tuhan nge melayakken bangsa Israel makana ngasup, makana layak ia mpersembahken ulih jumana nari i bas paksa si e. Tapi erkiteken Tuhan nge si mbereken kelayaken man bana, maka metunggung ia mbereken persembahen kerja ranina man Tuhan. E makana bas Pustaka Si Badia ndai si oge, makana nina, "Kenca bage, maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Guna mpehaga Tuhan. Itulah tujuan utama kal bangsa Israel melaksanaken kerja rani kekelengen Tuhan. Mpehaga Tuhan, labo mpehaga dirina, labo guna mpehaga bangsana jine, tapi guna mpehaga Tuhan erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan nge makana ngasup bangsa Israel enda ndahiken dahinna alu mehuli. E maka intina kekelengen Tuhan, kerja rani enda ertujun gelah bangsa Israel ngataken bujur man Tuhan, nginget nai uga bangsa Israel iperbudak i Mesir, erkiteken perkuah ate Tuhan, makana bangsa Israel enda enggo iijinken Tuhan ndarat i taneh perbudaken nari, emkapken i Mesir nari. Janah tandana ia ngataken bujur man Tuhan, harus iingetna ka pe erdiate man temanna pe si lemah. Adi bas ayat 11 nina katakenna kekelengen Tuhan, "Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu." E ngatakenca makana kerina bangsa Israel ras anak-anakna i bas mpestaken kerja rani e harus kerina ia ikut serta. Bage pe ras suruh-suruhenna, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu, nina i jenda. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Tuhan nuruh bangsa Israel guna ngasup sikeleng-kelengen, la hanya sapih-sapih ia, tapi pe nandangi kalak melumang, bage pe diberu balu-balu ras si debanna. E ngatakenca makana kekelengen Tuhan, kalak Israel bertanggung jawab pe ia engkelengi kalak si deban bagi Tuhan enggo engkelengi ia kekelengen Tuhan. Syalom man banta kerina kekelengen Tuhan. I bas gerejanta GBKP, kita melaksanaken kerja rani setahun sekali. Amin pe i bas situasi Covid si bagenda rupana, marilah sidarami metode yang si mehuli, metode yang tepat, gelah namin kerja rani enda la silakoken alu mekarus, tapi kerja rani enda silakoken alu penuh kreativitas. E makana i bas melaksanaken kerja rani enda kekelengen Tuhan, harus sipersiapken dengan bulat ukur, sipersiapken alu penuh persiapen, seh makana kerja rani enda silakoken labo gelah enggo-enggo saja, la mekarus, tapi tek kita sisadari makana kai pe si lit i bas kita enda, baik kesehaten, rejeki, keriahen ukur, e kerinana labo erkiteken gegehta saja ngenca, tapi e kerinana mbelin erkiteken perkuah ate Tuhan. E bage ia. E makana situhuna labo banci kita mekarus, la banci ate-ate saja guna ngelaksanaken kerja rani enda kekelengen Tuhan. E makana arah renungenta enda isingetken man banta uga kita ngataken bujur man Tuhan i bas situasi uga pa pe. Karena i bas situasi uga pa pe Tuhan lalap nge ras kita. Bage ka pe, uga ka kita jujur man Tuhan i bas ngelaksanaken kerja rani enda. Jujur dalam artian, ula ka kita terlalu mbiar mbereken man Tuhan, erkiteken kalak si mbere mbue man Tuhan, bage ka me si alokenna i bas Tuhan nari, e harus kal si imani i bas kegeluhenta kekelengen Tuhan. Bage ka pe kekelengen Tuhan, palasta i bas nehken kerja rani enda, Emkapken alu ukur si meriah erkiteken Tuhan e enggo ngarak-ngarak kegeluhenta. Ia enggo mbereken gegeh man banta. Enggo berekenNa man banta talenta. Enggo berekenNa man banta gegeh, kengasupen, kepentaren. La kin kap luar biasa kal nge keleng ate Tuhan e man banta. E maka i bas paksa enda, arah kerja rani enda, emkapken mpehaga Tuhan, mpermuliaken gelar Tuhan si enggo mbereken kerina si nasa lit man banta i bas paksa enda kekelengen Tuhan. E maka mari kita melaksanaken kerja rani enda harus secara total, harus alu ukur si ersuruh, labo erkiteken keterpaksaan. Bage ia kerna si gejapken arah kinitekenta, makana Tuhan e nge si lalap enggo nemani kegeluhenta, kekelengen Tuhan. E makana marilah sipersembahken ulih jumanta, ntah pelain-lain pe dahinta i bas paksa genduari enda, baik hasil jumanta, baik hasil usahanta, ras si debanna. Intina ning kami makana, apapun yang kita lakukan yang baik di hadapan Tuhan, e kerinana emkapken ulih si mehuli i bas kita berusaha, i bas geluhta, arah kita erpengendes man Tuhan. Bage ia makana, i bas kita ndahiken dahinta, i bas ulih si enggo datken kita enda pe tuhu-tuhu kerinana erkiteken pemere Tuhan nge man banta, kekelengen Tuhan. E makana terakhir kal ikataken kami, i bas temanta ndai nina, maba persembahen ukur meriah. E harus kal sipersembahken man Tuhan alu ukur meriah, ula alu ukur si ersurut, janah ula alu enggo-enggo bage-bage saja, kekelengen Tuhan. Makana, kai pe ateta sipersembahken man Tuhan, sitotokenlah lebe e, gelahna tuhu-tuhu e jadi kemuliaan man gelar Tuhan, labo jadi kemuliaan man banta, kekelengen Tuhan. Jadi enda me kap kami kata Dibata, si banci mpegegehi kita, bage pe jadi bahan kari guna renungenta kari i bas kebaktin Minggu, i bas Minggu 4 Juli 2021. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I ja Bapa kataNdu enggo ibegiken kami, emkapken Minggu Kerja Rani. Alu tema ndai nina, maba persembahen ukur meriah. Ajari kami, o Tuhan, gelah i bas mpersembahken kerja rani enda man Tuhan, la kami mekarus. Tapi gejapken kami, Bapa, uga mbelinna keleng ateNdu man kami. Kam enggo si ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh makana arah gegeh si iberekenNdu man kami, ngasup kami guna ndahiken dahin kami alu mehuli. E maka Tuhan, i bas ulih si luar biasa si ialoken kami i bas Kam nari, ajari ka kami, guna ngasup kami mpersembahken ka pe si mehulina ku adep-adepenNdu, guna kemulian gelarNdu saja, o Tuhan. Enda me toto kami, o Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami manusia. Amin.